Okay. Assalamu alaikum, everyone. Welcome to our fifth week. And as I said in the last class, that we would be starting the negative writing within this week. Negative writing means bad news writing, or you can say anything that is not favorable for the reader. So we would be terming it as a negative writing or a bad news writing. So it does not actually necessarily means that it is a negative thing, but whatever is not favorable for the reader, so we term it to be a negative writing. So we would be writing it in a indirect manner. You can say inductive writing. Within an inductive writing, we would be writing, or we would be drafting that negative messages. The question is that why? Okay, so to answer that question, that whatever is not favorable for the reader, we usually do it in a very subtle manner. Okay, we usually write it in a very subtle manner. Now, what do you mean by subtle manner? Subtle is that you start off with an introduction which would be termed as a buffer. Okay, now as I have told you earlier also, I have already given an introduction of a buffer. Now what do you mean by a buffer? Okay, I am telling you as a faculty, I would be telling you that you have performed pathetic in the last hourly, so you're failed. Okay, now I would be just messaging you this, that you performed pathetic in the last hourly and you have failed. Now this is something which is very direct, and I cannot come up directly to my reader and would be saying that would be saying a very negative word. First of all, that this negative word, definitely we don't use it in writing. We would be saying that unfortunately you have not performed well in your last hourly. Therefore, I regret to inform you that the marks that you have got are under the passing marks average, and therefore you're required to repeat or the course or whatever. ठीक है, इससे ऐसे करके you can be just coming up. Now ये तो मैंने आपको एग्जांपल दिया एज अ फैकल्टी. ना लेट्स से आप एक ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, और जैसे कि अभी कोविड का चला है, लॉकडाउन पीरियड इट्स लाइक प्रिवेलिंग फ्रॉम द लास्ट 6-7 months. तो लेट्स से आप एक ऑर्गेनाइजेशन के HR हेड हैं और आप अपने एम्प्लॉइज़ को ले ऑफ कर रहे हैं, एंड यू आर टेलिंग इट इन द ईमेल. और ईमेल में लेट्स सपोज आप लिखते हैं लेइंग ऑफ, सब्जेक्ट में आप लिखते हैं लेइंग ऑफ 300 people ड्यूरिंग दिस पैंडमिक. ये आपका सब्जेक्ट होता है, एंड देन यू कम डायरेक्टली टू द पॉइंट. वी रिग्रेट टू इन्फॉर्म यू that you are one of those people who we are laying off within this pandemic season. As you know that the company is facing a lot of losses, or you just come up then afterwards, आप उसकी थोड़ी बहुत explanation afterwards दे रहे हैं, और start आप immediately email से कर रहे हैं कि we regret to inform you that you are one of those people who we are laying off within this pandemic season, and you are welcome to get your provident fund or gratuity from the HR department in the next week. That's it. ठीक है, ये आपकी ईमेल हो गई. अब considering you yourself as a reader, आप अपने आप को रीडर के शूज़ में जाके अगर फील करें, तो when you would be receiving this email, it would be very abrupt, and of course it would be very much people would be retaliating. ठीक है, or in fact people would be rebelling. A lot of people would be rebelling against the HR department, against the company, or social media hype hai, or there are so many things that go on. So you can't come directly to the point. You can't break a news directly when it is not favorable. So we say as professional writers that whenever the news is not favorable for your reader, you start off with a buffer. Now coming up to the to whatever the book suggests, or whatever the ethical standards of writing suggest, is that within the first paragraph you build upon the situation. ठीक है, आप एक सिचुएशन बिल्ड करेंगे और रीडर का माइंड आप मेंटली प्रिपेयर करेंगे कि देयर इज समथिंग नेगेटिव दैट इज़ कमिंग अप. ठीक है,
तो आप स्टार्ट करेंगे, लेट्स सपोज हम इसी एग्जांपल को डिसइंटीग्रेट करते हैं कि पैंडेमिक सीज़न में कंपनी ने काफ़ी लोगों को ले ऑफ किया है और वो ईमेल लिख रहा है एचआर डिपार्टमेंट टू अ लॉट ऑफ एम्प्लॉयज़ एट द सेम टाइम, इन्फॉर्मिंग देम कि ये द कंपनी इज़ फेसिंग अ लॉट ऑफ लॉसेज एंड वी हैव डिसाइडेड टू ले ऑफ पीपल। अगर यही हम एग्जांपल राइटिंग में लिखें तो बजाय ये डायरेक्टली फर्स्ट लाइन में लिखने के वी रिग्रेट टू इन्फॉर्म यू दैट योर सर्विसेज आर नो मोर रिक्वायर्ड, हम स्टार्ट करेंगे टेलिंग द सिचुएशन ऑफ द कंपनी एंड टेलिंग द सिचुएशन ऑफ द वर्ल्ड इवन, that for example as you all know that the world is going through a crisis situation because of COVID-19 and there are so many there are so many companies which are filing bankruptcy and there are so many companies which are facing a lot of losses. Unfortunately we are also in a very crisis situation and trying to recover from this pandemic losses at the same time, and therefore the management has decided a lot of decisions to be implemented from the next month. ये आपका पहला पैराग्राफ हो गया ना. अगर आप रीडर हैं तो यू वुड बी थिंकिंग ओके द कंपनी इज़ फेसिंग लॉसेज और कंपनी का एचआर हेड ये बता रहा है कि बहुत सारी कंपनीज़ ने बैंक्रप्सी फाइल करती, यू नो थिंग्स लाइक दैट. सो इफ़ आई वुड बी रीडिंग इट एज अ रीडर आई वुड बी थिंकिंग इन माई माइंड ओके समथिंग इज़ कमिंग अप, समथिंग इज़ नेगेटिव इज़ कमिंग अप. ठीक है, तो दिस इज़ वॉट वुड बी कमिंग विद इन माई माइंड. और फिर मैं सेकेंड पैराग्राफ में रीडर को इन्फॉर्म करूँगी, वी रिग्रेट टू इन्फॉर्म यू that your services will no more be required with our company and therefore you are requested to collect your provident fund and your gratuity and your 3 months advance salary from the HR department in the next month or at the end of this month. फिर आप तीसरे पैराग्राफ में आए, उसी पैराग्राफ में भी आप कंटिन्यू कर सकते हैं. वी विश यू बेस्ट ऑफ लक इन योर फ्यूचर एंडीवर्स. और फिर आप लास्ट में क्लोजिंग में कर सकते हैं व्हेन द कंपनी वुड बी रिकवरिंग फ्रॉम दीज लॉसेस. सो योर प्रोफाइल वुड बी सेव्ड विद इन आवर डिपार्टमेंट फॉर एनी फर्दर वैकेंसीज दैट वुड बी कमिंग अप. दैट्स इट. और आखिर में आप उसको बेस्ट ऑफ लक विश कर दें. वी विश यू बेस्ट ऑफ लक. और you know anything, or if you have any further inquiries you are more than welcome to contact us on this number. इस तरह से भी करके आप क्लोज कर सकते हैं ईमेल. लेकिन the point is that within the first paragraph you would not be coming directly to the point if it is a negative news. If negative means that if it is unfavorable for your reader, you would not be breaking the news in the first paragraph and you would always be using an inductive writing approach and not deductive. ठीक है. Now let's just see another video and then I'll explain more towards it. Thank you.